Salut Diarol, a Donema d'Entaolagat. Irio vokaos deus unan neus an emgavioù aouzet ervro, vilakas klerigen e miz du. E bro montroulez e pad o tan miz du, betek fin ar miz, gant son a de egou, bale a denou, ur gentel kegina ie, a bep seurt d'ar voudou vaouzet e galek hag e brezonek, hag un digarez eo ie da vruda ar strolajou flappa e brezonek a vod an dud un tammig e pepler a e d'ar bloaz e vel ini plouigno. Bonjour, des bâtons Allez, du. on ira. Ja, mon ja. Oh, Gisèle, où est-ce que vous voulez plus sauter? Ja, mais ne oa ket amont. Bep miz evez en em gavet ur stroladik e plouinio. Ur pemzek bennak a dud a eul un atelier evit len a voezuel e brezonek. Vraiment, mam goz an tout bar prison a bramor din me. A bramor din me, ja, bramor din me. Putso, alors, oh, mais nous, ok, l'en d'arbrezonek, nous, kebak d'ar brezonek, par l'en par un télégramme, à jom en bout de neil l'en destu, mais de pag eber zamzar l'en a voezuel a beasi gourat gant an tudal, et ben tom, ah, ben ja, ben a finan en gavo da l'en, tomig, bon, doz man eke brau tre, mais de don d'aragante me mestra. Gant er velotrou evez luskat an abadennou a baoe pe var bloa, di babara an destenou lenet un digarevat, da eskem gant a real. Oui, pas très santé, quand un temps mis que tu de... Déjà, du rêver à Tau, d'accord, quand tu dois, à Dawel, Pénonce, an dudal la outrao. Mizo deus brodreiger, deus lannu, hag e gavan brao, gileo a klevet ar brezonegal. C'est super que de au moment an aliessan ar halon. Non m'rem tad kont ben nek gwalez koz e brezonek bemde, mais change a ran bon daram var velat, force tombe me ça quoi. Allons nigal louar o klas pillard pevi. Atalierou a kentelioù evelze evez a aozet e meur a ler e bromon roulez, an darn vras a diouto evez dalret da gaver ton miz du. Deom bremañ war zu plo er mael l'er memman skipail balibreiz o rechui e droiad abadennou. Kredo deus an aodeg ez eno gant Patrick Deriano a gar a kalz evit bruda eiez vamm ar galawek. Aliez mord e klever komz divarben an dud a gendalc'h da labourat daoust dezo bezan varo leve. Evit pezazel eus Patrick Deriano ne ket ur cliché. Ur bernrak tresou a zo gantan a boe men eus paouezet gant e vicher. Savet en eus un tiemban da skouer an ved o lepei. Sonjet en boa, ya neus tiemban e bet evit al lenegez e galowek. Setu fellout a ray din diskouez rel ar galowek komz eus peptra hag rel kaout lenegez ive. Setu perag em eus savet an tiemban se e daouvil naoutek. Embanet zo bet pemleur gant Patrick betegen. Eno zouez un droidigez eus ker a loenet gant George Orwell, pe c'hoaz un diba bez e gronigennou gazetania. Ani diveza a zo beskrivet gantan e unan, un dastumat dan evel ou gweslet d'ar vez eo. Hag an ur potral a oa paouezmont var e leve ive, Denis Lefeur, e ne savet ul lerc'hian internet hag inig ur berntrao e galawek an akademiez. Ar galaweg a zo un afer famil evit Patrick, e iez vammeo, anini genta komzet gantan pa oa pot bihan ekerzin ne pel josilin. Me ne neus ket direz eus an amzer dremenet, sellout a ra dirazan. Mam goz a gomzeg galoweg evel just, a pa oan bihan iktra. Bon, ma zud a oa penoz en tifurm, quoi, a labourer er parkeier. A mam goz a oa rezi ar anon er ger, quoi, setu. Mais bon, de gisse oa a geverdigez ar marise. A davad eo Patrick ur pot a vremañ. E nol lerioù embanet gant o lepei e kaver ur c'huer kod, ur vech skanet gant ar pellgomz, e kas varean var lerc'hian an akademiez. Piou a lavar o c'hoaz neuze eo diriziad ar galawek.